Kei Pa Cing Suan Sang hi inah, lamakai pen Pa Mung Pa Do Lun Mung hi. Pianist hong tumsak pen hiah Sia Muan Sangte, Sia Thang Pute hi inah, Tangmuang Tawngte mau lim bangbang inah hong kikhel diamdiam ding uh hi. Tua khit tak ciang inah phatna la ding inah kipatna la ding, media te le Pa Mung in na zonsak khol hen la, kipatna la ding inah ZBC nambat 41 in vekpi inah din lam i sakhawm ding hi hang. Tua khit ciang inah khukdin thungetna, huam thungetna neihsak ding inah i pawlpi senior pastor, Pastor Daniel Mun hong neihsak ding hi. Tua khit tak ciang inah sumpi hanthotna hi ding a, bulletin nei i om le bulletin sunga danin tawh tawmcik hong kilamdang ding inah, tua tengah kuan hun hong laksak ding hiam cih leh Sia Khai Khai inah, i zin mangpite khat ahi Sia Khai Khai inah sumpi hanthotna neihsak ding a, tua mah man khit tak ciang inah a nuai-ah nensukna le cin Pasian min phatna cihna zong tawmcik hong kilaih ding a, tunu aw nemte inah Pasian min phatna sumpi don sung inah hong neihsak ding uh hi. Sumpi donna i neih khit tak ciang inah sumpi hapna hong neihsak ding inah Sia Khai Khai mah inah hong neihsak ding hi. Tua khit tak ciang inah thubulphuh simna kong nei ding a, Lai Siangtho bulphuh ahih leh Johan a lian 12 a neu 21 hi ding hi. Tua khit takteh pawlpi la pawl khuai-a khangnote le ahi thei teng, biakinn giak teng inah la pawl khuai-a nei ding uh, tua khit tak ciang inah hun neipa cih dan inah hun pai suk ding hi. A masa inah tu inah i hunte pai ma inah ZAC ah i neih ngei den ahi, nipi sim a i neih ngei zel ahi. ZAC ka kikhop khat veina hi a ci kha i om khak leh, ahi kei zong inah kikhop khat veina hi, kei zong inah kum tampi khit teh biakinn tung zo lo inah Topa tungah lungdam kohna ci ahi zong inah, khat vei kikhopnate teh kikhawm ngei lo inah, a kum a bang a kai khit teh tuni-in kikhawm kik teh cihte zong inah hong din nading un ah khat vei mai kilakna nei nuam ahih manin ah, na omna pan un ah mai ngal tak le kisuang lo takin ah khat vei kikhopnate ta le Topa tungah lungdam kohna nei nuamte zong inah nong din nading un ah Jesu min tawh kizawn hang. Mai kilakna nei nuam ahih manin ah mai thakte ahi zong inah Topa tungah lungdam ko nuam khawng i om le zong na omna pan un ah nong din nading un ah kizawn hang ei. I omna mai thak. I siate bel nih vei tak kim ei set khin hi teh, amau bel dingsak nawn dah ni inah, a omna om le nong ding uh dia. Hia takah, hia takah lawmpa, ka neu lawm hi maw, ka neu lawm khuapihte mah hi inah hong kimaiset dih o. Na min tawh, pawlpi tawh, na khua tawh, tulaitak Malaysia na omna. Kei ka min pen Hual Pu hi inah, ka khua pen Anlang, ka pawlpi pen hiah CMF Setapak a om ing. Lungdam ei. Tute a, hiah. Kei ka min Mang Pu, ka khua Anlang, ka pawlpi pen AG. Lungdam ei. A nih un ah ka khuapihte mah uh hi maw, Anlangte mah hi, a nih un ah tangval tuak lai hi, nungakten. Nungakte tavuan ap ni e, dang teng ci ni inah. Tuni inah i kipan ma, pan a laisak ma Lai Siangtho simna khat nei nuam hang inah, Hebru a lian 12 a neu 28 le 29 sim nuam hang, media ten hong huh un la. I vekpi in ah simkhawm ni maw. Hebru a lian 12 a neu 28, khat, nih, thum. Tua ahih manin a kilingsak zo lo mi ah manin lungdamin zahtakna le lamdangsakna tawh Pasian lungkimna bangin amah bia ni. Bang hang hiam cih leh eite Pasian pen a kangtum thei meikuang tawh a kibang ahi hi. A kammal siangtho mimal khempeuh tuni Sabbath ni Topa'n a buah thupha teng buaksuk kim ta hen. Tu-in ah lamakaite tungah hunte ap hi ni. Halleluiah. A masa in ah, hih i la ah Topa Pasian nangma khut ah na bawlsa pen a sak kik tawpna ah, nang na lian hi, nang na lian hi, ci dan a, a khum ding e maw? Khatvei lai, nang na lian hi, nang na lian hi, ci dan a sa ni maw? Tun i din lamin Topa min phatna nei ni. Topa Pasian, nangma khut ah na bawlsa leitung khempeuh ka ngaihsut ciangin ah, aksite mu in vangingte ka zat hi. Leitung khempeuh ah na vanging lakah zong kam vak kawikawi ciangin ah, singkung tungah masa hap ngai ka zam. Mualsang dawn pan guam thuk sung ka et suk ciang, lui ging za in huidang hong nung hiauhiau. Tua ahih ciang lakawng sau Honpa, bangzah na lian, bangzah na lian. Tua ahih ciang kong phat hi Topa aw, nang na lian hi, nang na lian hi. Pasian in ah a tapa hazat loin hong puak ka ngaihsut ciang hong kei pia ning. Singlamteh tung kei van lungdam tak ua in, sisan luangin ka mawhna hong paisak. Tua ahih ciang lakawng sau Honpa, bangzah na lian, bangzah na lian. Tua ahih ciang kong phat hi Topa aw, nang na lian hi, nang na lian hi. Kikona tawh Khazih hong pai kik ciangin hong ciahpih ding bangzah ka nuam ding hiam? Tua ciang kiniam khiatna tawh ka bia ding a, ka Pasian lian nisim ka kiko ding. Tua ahih ciang lakawng sau Honpa, bangzah na lian, bangzah na lian. Tua ahih ciang kong phat hi Topa aw, nang na lian hi, nang na lian hi. A siangtho, siangtho, siangtho ci-a vanmite i phat cim loh, van le lei hong bawl a, ko mihingte ama melsun a hong bawl ka Pasian, Topa, nangma tungah lungdam thu kong ko masa uh hi. Na min kong liansak uh hi. Kong pahtawi uh hi. Tuni-in ah Topa, na biakinn siangtho sungah kong pai uh a, ka hihna bangbang un ah Topa Pasian hong pai hi ung. Ka leitung vangik ka ngaihsutnate Topa Pasian aw, nangman hong paihkhiatsak in ah, tuni-in ah Topa hong pai na tanote ka biak Jesu uh Topa hong musak a, lungdam taka Topa Pasian, nangmah tawh kipawl dingin ah mimal kim nangman thupha hong piaksak ta in. Topa Pasian, hih bangin ah hun nuam, hun kilawm, hun pha tak ka ngah laitak un ah Topa Pasian, ka pianpih ka u ka naute uh, ka khua ka tuite uh, ka gam ka minamte uh ka phawk uh hi Topa. Kawlgam, Topa, nangman damna hong piaksak in, kumpi hoih hong piaksak a Topa, ka u ka naute in zong biakpiaknate suakta tak nuam taka Topa a zat theihna un ah Topa Pasian, a leitang a minam Topa nangman hong cidamsak in ah kumpi hoih hong pia in. Topa Pasian, gam panin ah a paikhia hi ko hi taka Malaysia om Zomi Adventist-te le Zomite, Kawlgam mite Topa nangman hong kem a, o Topa Pasian, tuni-in ah kote hong kem ahi Malaysia kumpi ahi zongin ah Topa, thunei a tuamtuamte, UN panin ah Topa, kote ading gam thumna ka tun nang uh Topa hong gelsakte le zato ah matna henna ahi zongin a kisam tuamtuam ah Topa hong gelsak ahi minam kipawlna community makai tuamtuamte Topa nangman thupha hong piaksak ta in. A hi taka om Topa a neu pente adingin ah a sepnate uh zong nangma na a sepna uh ahih manin ah Topa nangman thupha pia in ah Topa na kep a na makaih to nang le tuni-in ah Topa Pasian, ka mi tampite un ah UN card nangawn nei nai lo in ah Topa, biakinn tunna, paina, ciahna ah zong Topa lungpatau in ah ka om uh hi. Topa Pasian, Nangman lampi tampi na nei a Topa Pasian. UN card lah ngah theih nang lampite hong gelsak a, a ngah nai lote zong Topa nangma khut in Topa hong kem in ah hong cing ngiat a Topa Pasian nangman nong makaih nang nangma khutsuak kong ap uh hi. Topa Pasian, Topa nangma hoihnate nangman nong musak zel a, tuni in ah pawlpi panin ah Topa damlo a tuamtuam ka phawk khak uh ahi. Nu Cing Khan Lun, Sia Kam Tawng, Nu Dim Za Niang le viang tuamtuam panin ah Topa a dam lo, biakinn hong tung zo lote Topa Pasian ka phawk uh hi. A min gen kim man lo ka hih manin ah Topa, amaute a omna ciat panin ah Sabbath damnate Topa nangman hong piaksak in. Tuni in ah Topa na khempeuh a bawlpa in ah damna, hauhna, nopsakna nei na hihnate a thakin ah Topa nangman hong kilangsak in. Pawlpi panin ah Topa thupha ka ngah uh Topa nupi naupaite ahi, Nu Khan Boih, Nu Huai Nuam, Nu Ngaih Cing, Nu Nau San, Nu Nau Vung, Nu Lun Boih, Nu Zam Nu le Topa a dangte zong om lai ding. O Topa Pasian, a naupaite uh dampih ngiat a, ki-at kikhei kul lo in ah suah ngeina tawh suak a, Topa Pasian, a kisam sum le paite zong Topa Jehovah Jireh nainate, Topa Pasian aw, ka neih zah val uh bei lo a Topa Pasian aw, cidam taka ka suak theihna un ah Topa, hih na tate nangman thupha hong piaksak ta in. Thong sungah om ahi tu laitakin ah Lucas i nu le pa ahi zongin ah, Pa Pak Sing ahi zongin ah, Nu Huai No le Pa Hau Lam Mangte Topa Pasian aw ka phawk uh hi. Topa nangmah Kha Siangtho in ompih in aw Topa, a dangte zong om lai ding hi. Thong sungah Topa Pasian aw lungkham mangbang in ah om laitak un, tuni na Sabbath ni in ah Topa lungmuanna a thakin ah pia sawt lo a pusuak a Topa Pasian nangmah hoihna na muhsak ngiat nang in ah na tanote nangman thupha hong piaksak in. Nangman Topa Pasian aw leitung mite piak theih loh lungsim suahtakna nangmah tawh kizopnate Topa nangman hong piaksak in. Tuni in ah Topa Pasian, Topa nangmah nasem na ta Doctor Khai No tungtawn in ah Topa, nangmah muh theih nang in ah lampite Topa Pasian, amah na nasem tungtawn in ah Topa, na tanote khat ciat in a mu a, nangmah hong mu ngiat a Topa Pasian, ka biakpiaknate uh Topa Pasian, kha lam ading ah thupha lianpi nong suaksak nang le ka hunte uh a bul a lai tawp dong na Kha Siangtho in nong ompih nang Jesu min tawh lungdam ko kawm kong ki-ap uh hi Topa Pasian. Hai le, u le nau sanggamte, i biak Pasian i thupha tawh hih lai munah hun hoih khat ngah kik thei i hih manin ah lungdam hang. Tu-in ah ken ka hih leh sumpi hanthawn ding kong hi kei a, Pasian i hong kalh sumpi i piak ding, hong phawksak kik dingin ah hih lai munah khatvei hong ding kik nuam ing. Pasian kammal a tul thei lo, Pasian kammal le Pasian i hong kalhkhiat sawma khat, hong kalhkhiatna kammal, Lai Siangtho kammal simkhawm kik ni. In tua tungtawn panin ah kiphawksak kik in ah mate, Pasian i hong piak thuphate lak panin ah sawma khat Pasian i piak kik ding i kiphawksakna in ah ama kammal simkhawm kik ni. Malakhi a lian 3 a neu 10. Ka biakinn ah an a om theih nadingin sawma khat a kimin hong paipih un. Kei hong ze-et dih un. Vantung kongkhakte hongin note adingin na hoih tampi kong piakna na mu ding uh hi. Zaza hang mate, i theihtheihsa Lai Siangtho kammal, i zak mun mahmah Lai Siangtho kammal hi. Himah taleh tuni-in ah khatvei kiphawk phasak nuam hang. Pasian in hong piaksa thuphate tung panin ah sawma khat hong ngen a, itna tak tawh i piak ding hong ngen a, tua tungtawn pan itna tak tawh i piakna tungtawn panin ah aman thupha tampi hong pia nuam ahihnate a thakin ah kiphawk phasak nuam hang. Tuni-in ah hih lai munah Pasian thuphate mah sangin ah sep le bawlnate pan in ah sum le paite ahi zongin mate ngah thei in ah a om ciat i hih manin ah Pasian i thupha a sang hi hang. Tuate tungtawn panin ah i piakkhiat ding lungsit kei ni. Mi tampi takte amau i thalawhsa, tha le ngal tawh a thalawhsa uh ahi zong mate, sep le bawlna tawh thalawhsa a ngah zo lo, thaman a ngah kha lo, sawma khat a pia nuam mahmah, tam a piak nop mahmah uh hangin ah piak ding a nei lo mi tampi tak om ding hi. Tuni in ah ahih leh eite in ah Pasian thuphate tungtawn pan mah a hong luangkhia sum le paite a kipan mate Pasian tungah i piak kik ding sawma khatte nei lai i hih manin ah itsik lo takin ah Pasian i hong kalhte piakhia in ah i piakkhiatna tungtawn, i piakkhiat tak ciangin ah lungsim takpi tawh i piakna tungtawn panin Pasian thuphate hong pia nuam mahmah ahihnate i Lai Siangtho kammal simnate tungtawn panin ah tha la in ah Pasian tawh kinaina in ah nei ni ci-in ah tuni in ah Pasian i hong kalh sumpi i piak ding kiphawksak kik nuam hang. Lungdam. Hong ding ngiatngiat nu ngei mate guai. Pasian in kal khat sung tawntung mate damna hong pia in ah, tuni in ah ama min phat thei zel ding in ah cidamna hun pha hong ngahsak kik i bek Pasian min phat masa ung. Thi thei aw hong ci kei un la mate. Tuni pen siapa in kong request ngiat uh hi hong ci ven, a takpi ding hiam thei lo maw, ko zong a siam lua la hi lo cin kisuang zel e a hang. Pasian min phatna hi ciang ding lel ni ci zel in a lawmte thapia zel, nang mahmah thumang luate ci zel in a ken bel siam man hi lo in ah Pasian min phatna hi na le ding lel ni ci na maw. Ka siam man uh hi lo in ah Pasian min ka phat nopna uh hi, a la mal mahmah na na ngaihsak un cih tua hong thum nuam masa ing e. Din lamin Topa min phatna nei kik ni. Thupha khempeuh hong pia Pasian, phat un leitung mi khempeuh aw, phat un vantung mihonte zong, phat un Pata le Kha Siangtho. Sumpite ap ni. Vana mang kong biak uh Topa, nangmah in nong it nong cin nong kepnate hang le na thuphate hangin ah hih lai munah ka kikaihkhop uh sumte, lungdam sumpite, sawma khatte, citpiaknate ahi zongin Topa sumpite kong kaikhawm uh hi. Hih sumte lungsim takpi tawh, piakkhiat nopna lungsim takpi tawh nangma tungah kong ap uh hi. Nangmah in hih sumte hong zat hong zeksak inla, nangma min gamtang zai nadingin ah hih sumte nangma deihna bangin ah hong zeksak ta in, a zek ding mimal kim khat ciat ii lungsimte zong nangma ii deihna tawh kituaka zek theih nadingun lammante na hilh ta in, a cing a kemte mahmah zong bitnate a ngah theih nadingin ah nangmah in na cinpih na keppih ngiat ta in, a piakhia mimal khat ciat mahmah zong Topa, nangmah tawh kinai theih nadingin ah kizopna khat suakin, nangmah tawh itnate phawk theihna suakin, nangmah ii ompihna le nangmah ii kamciamte tangtung ahihna a kilat theih nadingin amaute tungah zong thuphate na piaksak inla, nangmah itnate na phawksak semsem sumpite zong na hisak lai ta in. Hih thu teng khempeuh Topa Jesu a min suan kong ngen uh hi, Topa Pasian. Sumpi don, hanthotna hi ta le, sum donna hi ta le, sum don sunah Topa min phatna neihsak tanote khempeuh Topa in Sabbath thupha teng piasuk hen la, Topa i la zak mah bangin Topa sungah lungdamna tawh thahat kum ahi ngiat ding a za khempeuh le sakte Topa na kibangin a thupha piaksuk kim ciat ta hen. Tuna tuni na thugen ding pa, Doctor Khai Neu i Lai Siangtho telna mun kong sim ding a, tua khit tak ciangin ah, pawlpi khuaia la pawlte na kiging na baihsa nuam ding un ah, kizasak hang. Bang mun a kimu thei hiam cih leh John a lian 12 a neu 21. Johan a lian 12 a neu 21. Tua na bel vekpi in sim nawn dah ni, na kei bekin hong sim ziau ning maw. Johan a lian 12 a neu 21. Galilee gam Bethsaida khuami Philip kiangah amaute hong pai-in, Sia aw, kote in Jesu ka mu nuam uh hi, ci-in a gen uh ciangin. Khatvei sim lai ning. Johan a lian 12 a neu 21. Galilee gam Bethsaida khuami Philip kiangah amaute hong pai-in, Sia aw, kote in Jesu ka mu nuam uh hi, ci-in a gen uh ciangin. Tuna pawlpi khuaia sam ding a, tua khit tak ciang siapa hun a kizom in ah, a kei ding to nawn lo in ah siapa hun a pia hi ni. Ok, ok. Hong pai to vo le guai. Nungai sak ziahziah pen maw, vekpi in a sak khawm ziahziah dih ni. Deihtakin ah Topa min phat khawm ni maw. Happy Sabbath. Guai, tuni pen lungdam huai mahmah. Hun nuam tak zang. Tua khit ciangin ah mi kitam mate. Tha ngah mahmah hi. Jesu mu nuam teng bekbek hi in ah. Tuni a i speaker ding mate, Dr. Khai Neu, amah hiah hehpihna tawh a mai hong ding leh in ah, i sia dangte zong om mate, ahi hang a zak loh kalin ci mah in ah, amau pen hong khang toto lai ding mate, Sia Kap Piai zong in ah, tua khit teh Sia Khai Khai zong in ah, Sia Kim Pu zong maw, a khang toto lai ding hi in ah, tuni in ah Siapa pen PhD zo in ah, kei bang nau banga ka neih maw, Spicer zong sang hong kah in ah, a paktat huai mahmah, Spicer pan hong zo in ah, further studies khawng hong zo to. Bek tham lo in ah tuni in ah Asia Pacific mate, International University Thailand pan in ah tu laitak education dean pi hong suak e maw. In ah Dr. Sum Bawk bang pen tun hong man lian ci mah ni maw. Amah zong nidangte zong pahtawi toto ni in ah, ei Zomi Adventist lak pan in ah PhD man bek tham lo in ah sangpi ah dean pi khat a hong om thei a man in ah zong lungdam hang. Bek tham lo in ah tuni in ah a lamdan diakna bang om hiam cih leh, youth speaker le Bang khat, ei Chinese New Year speaker ah a kisam kik pen Pastor Dr. Thlenga pen thum vei kisam mah ne, ai na. Tua kici inah hiah Dr. Khai Neu pen a nih veina hi zezen ei ve. Halleluiah. Tua manin ah a kingai mahmah le ama thugente zong tha a kingah mahmah hi a. Ama Pasian nasepna a kipiakkhiatna, i pahtawina bek tham lo inah, i pilna siamna, a sinna lamah mate, a gualzawhpihna ci mai ni, tua lungdamna inah i pawlpi ngiat inah mate, hih pahtawina oksak ni inah, deacon head, deaconess head le mate, Dorka head gel hong pai unla, hih hong oksak vo maw. Nunem le Niangneu pai vo le. Sia pa hong oksak unla deihtak hong zem vo maw. A dangten khut beng ziahziah ni aw. Amen. Ei le. Lungdam ei le, Topan, tun siapa hun zangsak ni inah, Topan a gam le a lei a dingin ah hong zatsak semsem ta hen. Amen. Sabbath thupha. Tuni inah Topan eite cidamna, ludamna hong pia in, khatvei cidamtak, noptak, lungnuamtakin a kimu thei dingin ah hong kaikhawm kik zel i Topa minthannate amah inah a tansa banah tang tawntung ta hen. Operasi tampi tak kawmkalah, kimat kihen tampi tak kawmkalah, tuni-in eite hih lai hong puak pen i Topa hi. Halleluiah. Lauhuaina tampi tak kawmkalah, nat le sat tampi kawmkalah, damna hong pia pen ei kikepzawhna hang hi het lo a i Topa hi. Halleluiah. Minthanna vangliatna khempeuh a man tang tawntung ta hen. En dena hih lai-ah ka man bang um in hoih suah heuhau zezen ing kisa hi. Man zaihte siam uh teh, mate. Inah, tuni inah hih lai ZAC pawlpi ah kong din pen, Malaysia ah thum vei pai. 2012 ah khat vei pai in tua lai pen PWTC biakinn ah. In tua lai zong khat vei thu gen kha. Tua khit ciangin ah 2022 kum. Aina. Tua lai khat vei hong pai lel in tua pen i biakinn lui ah. Inah tun a thum veina hi inah biakinn thak ah. Khat vei hong pai kik lai leng biakinn dang khat ei tam bel thei lo. Mate thum vei kong pai pen biakinn thum vei. Inah kong pai masak sang a nih veina pen mi tamzaw a, a nih veina sang tua thum veina pen mi tampi takin ah muzaw in, khangno in ah, maitai in ah, a hoih mahmah pawlpi mite hong mu thei ka hih manin ah nakpi takin ah lungdam angtang ing. Inah tuni in zong pawlpi mite inah hih bangin, Zodial tawh hong pahtawinate uh, kei hong pahtawi hi loin kei hong sawl, a na ka sepsak i Pasian na pahtawina uh hi ci-in ah lungdam i Topa min tawh lungdam hong ko nuam ing. I Topa in mimal kim ciat thupha hong piasuk ta hen. Hih lai-ah pakte zong ka muh ciangin ah etlawm mahmah hi. A suang khutte Topa in thupha hong piaksak hen la, biakinn pawlpi panin ah a kizang sumte ahi zongin tuate khempeuh zong nang le na lawmte, na kima tute, i pawlpi mi khempeuh i piakna le Topa itna tawh piakna tungtawn a kisuang ahih manin na piakkhiatna, na hanciamna khempeuh Topa in a tamzaw in ah thupha hong buaksuk ta hen. Sabbath ni pen nidang sangin ah nuamsa in ah it semsem zaw hi ing. Halleluiah. I khangno deuh lai khawngin ah, inn khawngah nute pate tawh i om lai khawngin Sabbath ni pen themcik khat a van gik pian maw, kikhawm ding kisawl hi den kei ahih cianga khat veivei bang hun sau pian lai le maw? Seven Day te ang kicih dana zingsang nai 9 pan tuto ngekngek. Mate, Sabbath school lesson cih mah om ei, tua khit ciang divine service ci zel, tua khit ciang AY ci zel in a ni bup phial a kikhawm ih cianga tawl peuh gim peuh kisam ai e. Na tua ci thuak ngei uh hia? Ahi zongin na khawng i sep ciang, mate, sia khawng i sep ciang ahi zongin ah, tu-in ah tampi takin zong kei sang zong feel zaw mai thei. Tua ciangin ah Sabbath ni hong tun ding pen a kilawp dan. Tun bang sang sia i sep takteh, Friday nitak hong hih tak ciang, assignment sang naupangte nasep ding khempeuh zong kihemkhia mai e, ei le ei zong kitawlngasak e maw. In Sabbath ni hong tun tak ciang a Topa tawh hun nuam zang khawm ding. Gimna khempeuh, tawlna khempeuh nusia in ah Topa kiangah pai ding cih pen nakpi takin a kilawp hi. Tua mah bangin hih lai-ah hong tung mi khat ciat in zong kal khat sung tawntung i nasepnate khempeuh panin i Topa in amah tawh hun zang khawm a, amah mu ding ngiat a, ni khat hong sehsakna sungah tawldamna, lungnopna hong pia ngiat ta hen. Nidang tawh kibang lo hi. Nidanga i tawlngak, nasep i neih loh off day nidang ngah phial ding hi ta. Ahi zong Sabbath ni na off pen maw, na tawl hong dam zaw ding hi. Halleluiah. Na ci hong dam zaw ding hi. Lungnopna ngiat i Topa in tua ni adingin Sabbath ni pen thupha tuam piak ahih manin Topa in Sabbath ni a thupha piak khempeuh tunin eite tungah hong tungsak ngiat ta hen. Tua ahih manin ah Ellen White in bang na ci hiam cih leh, Sabbath ni pen double blessing, mate. A nidangah a kipia ngei lo thupha, Pasian ompihna, Pasian i thupha tampi takte tawh tua ni tuam ahih manin, tua ni-in eite thupha ngah ding, thupha dawl dingin ah i kigin ding nakpi takin ah kisam hi cih tua i phawk dingin ah hong deihsak nuam masa ing. I Topa in a Sabbath ni tawh a kilawm ding, a kituak dingin i lungsim ngaihsutnate hong puahsiang henla, i mawhnate hong hepkhiatsak henla, nang le kei Topa tawh a kimu dingin tuni-in Topa in eite hong makaih ngiat ta hen. Thungetna nei masa ni. A vanglian kong biak uh Pa Pasian, nang na hoih hi. Na lian a, itna tawh kidim na hih manin na min kong pahtawi uh hi. Himah leh Pa aw, kote mawh nei, mawhna tawh kidim, siatna tawh kidim mite ka hi uh hi. Nang nong siansak kei leh ko le ko kisawp siang thei lo hi ung. Pa Pasian, Calvary ah a luang na sisan in ka mawhnate uh hong sawp siangsak inla, nangma kiang hong naih dingin a kilawm na tate ka hih theihna ding uh leh, vantungmi in biakbuk sungah mei la-in Isaiah muk a bitsak mah bangin, tuni-in keima muk le hih lai-a om na tate muk hong bitsak inla, ka mawhnate uh hong siangsak inla, na vangliatna tawh hong tuam ngiat ta in. Na hehpih ngenin ka Topa Jesu min tawh kong ki-ap uh hi, vanglian Pa Pasian aw. Amen. Ai le, Jesu mu nuam ung cih zan ni panin a i kipat toh. Zan ni in bang thu gen i hia le? Kua thu a le? Siluang natna a nei, kum 12 vilvel siluang natna a nei numeinu, Jesu a muh nopzia, a lunggulhzia, Jesu a muh ciangin ah a pumpi a natna dam bek hi loin, bang ci le, a lungsim mahmah damin, a kha damna zong ngah ngiat a, i Topa tanu ahihna tua ni-in ah amah hong kiphawkin, i Topa in zong tua in ah ciamteh hi cih zan in i gen khin hi. Den in zong, Sia Kap No in zong hong gen a, i Lai Siangtho bubu Johan a lian 12, a neu 20 panin a 24, 25na ciang hong bulphuh in, a lunggulhte Topa in amah a kimuh theihna dingin ah zong hun pia a, mate, a lunggulhte tungah i Topa a zong mite in a muh theihna dingin ama nasemte koih a, pawlpi upate, siate, pawlpi mite koih a, a thanemte in tuate tungtawnin Jesu a muh theihna dingin lampi honsak den tawntung hi cih zong mu thei hi hang. Tua bek tham lo, Jesu a zong mite in a muh ciangin koici bangin en ding a, koici bangin amau nungta ding hiam cihte zong tuni Tua mah in Lai Siangtho sung tampi takte ah Jesu a mu nuam mi tampi tak om ei. Mate, kuate khawng i thei a le? Jesu a mu nuam mahmah a zong ngeungeu. Lungdam hang ei, hih lai-ah Zekhe. Mate, Zekhe pen ka deih mahmah tangthute lakah khat ahi ve. A hangin bang hiam cih leh kei tawh kibang kisa pian e. Kei zong Pasian thupha tampi tak ka san hanga, tunsanna lamah thupha ngah pha lo kisa pian. Midangte sang maw? Ahi zonga bel ka neu bang khol un ka aw bel ngaih lala zuzen. Mate, tua pen Pasian adingin a ka zat dingin ah kei le kei ki-ap hing. Halleluiah. Aw ngaih, pau ziahziah thei, zong kamtam. Mate, ahi zong tua pen kamtamna pen Pasian thugenna dingin ah ka zat theih dingin ah kei le kei zong ki-ap in ah, a tawntung in ah Topa kiang thu ngen den hi. Hih lai-ah Zekhe, a dang ei le, hih lai zong khat kigen ei, mipilte. Mate, mipilte in Jesu a suahna a mu ding, Jesu a va bia ngiat dingin ah tai tampi tak panin, ni tampi tak mate, hong khualzin in ah Jesu zongin ah hong pai uh hi. A mu uh hia leh? Mu uh hi. A zong mite in bangci? Jesu mu uh hi. Halleluiah. A zong mite in lungsim khempeuh tawh, lunggulhna tawh a zong mite in Jesu mu pelmawh uh hi. A dang ei le a zong dang kua tem lai? Nicodemus. A na le, Nicodemus in Jesu lunggulh mahmah, theinuam mahmah. Ahi zongin ah amah bel lau pian, a za zong lian pian ahih ciangin mite gen ding lau pian in bangci? Zan kim lai-ah hong paikhian khin Jesu hong zong hi. Hong mu hi. A piangthak hia le? A nuntakna a kilamdang hia, a kikhel hia? A kikhel lo tawh kibang napi in, mate. Ahi zongin a bangci hia le? Johan a nunung lamah en lehang, Topa Jesu singlamteh tung panin ah lakhia a vui, a ngen, a luang ngen pen kua hia le? Nicodemus na hi hi. Mate, Jesu adingin hong dingtang hi. Tua ahih manin ah Ellen G. White in zong bang na ci hiam cih leh, Jesu sihna in ah a meidawi, Jesu sungah a meidawi a um mite pen bangci? Hansanna pia a ci ahi ve. A upnate uh revive, mate, khanglosak in ah dingtang ngamna dingin ah vangliatna pia hi ci hi. Halleluiah. A dang ei le Jesu a zong kuate om lai? Roma galkapte. Herod mu zo lo. Bang dinga zong uh hia le tuate in? Thah dinga zong ahih ciang mu lo. Mate, thah dinga zong ahih ciang mu lo. Ahi zong tunin Jesu a zongte in mu i cihte pen bangte? A lunggulh a hotkhiatna ding dangtak bangin, tuiduh dangtak bangin a dangtak a, a zong mite in Jesu mu uh hi. In ah, tuni in ah hih thu i lut ma-in, Johan i lut ma-in ah, nih tawmkhat en pak ni. In ah, kei bel ka gen nop hong tam sim pian in cin hong theisiam un la. In, program ka et ciang nai 3 dong ci vetvat ve aw. Hun tam ngah tak ing ei. Mate, nai 3 dong. Ahi zongin ah tampi gen sam kei ning maw. In ah, a masa pen ka gen nop in bang hiam cih leh, Marku a lian 10 i et takteh mittaw khat kimu hi. Hih thu zong nidang in a gen ngei kha ngel ning in. Bartimaeus. Mate, mittaw hi in amah koi lai-ah om hiam cih leh, Jericho khuapua ah, kulh kong gei-ah mittaw in khutdawh ngen a om hi. Tua laitakin ah Jesu hong pai cih a zak takteh, hih Jesu pen kua hiam cih a bilin zaza ngei, a na lamdang bawlte zong thei ngei, ahi zongin amah va pai a Jesu kiang a zuat ding pen piang thei lo hi. A huh ding om lo zong hi kha mai ding hi. Zong gamla lua zong hi kha mai ding hi. Mate, a mittaw ahih manin amah kia pai thei lo hi. Ahi zong Jesu pen a kiang hong pai cih a theih tak ciang, hih peuhmah pen kei a dingah hun hoih penpen hi ding hi, cih phawk ahih manin, tua hun pen bangci a man deihtaka na pom lianin, Jesu, David tapa Jesu aw, kei hong hehpih in, ci-in nakpitakin kiko in a zon tak ciangin ah Jesu mu hi. Nungzuite in, a kim a pam omte in, a lawmte in bangci, daisuk in, nang kuaman hong phawk kha kei, Jesu buai lua hi. Amah Jerusalem lut dingah pai hi mawk hi ven. Mate, tua khit lian ciangin ah, tua the triumphal entry i cih mate, gualzawhna tawh Jerusalem a lutna hi. Jesu a kal nunung pen hi ta hi ve. A lungsim sungah Jesu mu nawn kei kha leng cih zong nei hi ding hi. Tua hun laitak lian Jesu tung na kiko lo hileh, Jesu na zong lo hileh, hih mittawpa in a khantawnin khua mu nawn lo ding hi. Bang hang, hih lampi ah Jesu hong pai kik nawn lo ding hi. Tuni in i nuntakna Jesu hong pai kik nawn lo ding hi la, hih hun khat bek a ngah lian ding hi leng, Jesu i lunggulh takpi hiam? Hih mittawpa nakpitakin lunggulh mahmah in kiko a, tuni pen tua thu gen ding hi masa lo ahih manin, a vekin telkheh nawn kei ni, a hun kik ciang nong sap kik uh ciang. Mate. Tua ciang gen ni maw. In, tua lai-ah mittawpa in bangci, nakpi a kiko teh mite in dai in, ahi zong amah bangci le Lai Siangtho in ah, a ngaihzaw in kiko veve hi, ci zen ahi ve. A ngaihzaw kiko, bang hang? Kei hih pa mu kei leng, hih mittawpa, hih mittawpa ci kha zuzen mate. Na nui kei si cia. Hih Jesu mu kei leng kei a dingin lametna om nawn lo hi. Tuhun bek kei a dingin hun hoih pen hi cih tel ahih manin loh theih loin Jesu muh sawm a, Jesu kiang tun sawm hi. Halleluiah. Jesu in tua aw a zak ciangin ah a pai kim lai, a nasep kim lai, a khualzin kim lai in ah hong khawl lian a, va sam un ci-in ah nungzuite sawl hi. Tunin Jesu kiang na zuat zawh nai kei leh zong na lunggulh ngiat nak leh i Topa in amah na zuat theihna dingin i siate, i pawlpi mite, i upate zang ding a, ama kiang na tunna dingin lampi hong honsak veve ding hi. Halleluiah. Na lunggulh dia na kiko ding i Topa in kisam hong sa hi. Aina, denin Sia Kap in tampi tak hong gen khin hi. A lunggulh mite bang ci a leh i Topa in a muhna ding lampi honsak hi. Tua khit ciangin ah Zekhe thu zong denin tawm hong gen ahi ve. Zekhe in zong Jesu lunggulh mahmah. Kamsangnu lai-ah Desire of Ages, Khangtawn Lungdeih i ci diam mate, tua bu sungah zong tampi tak na ki-at ahi ve. Tua lai bang ci, Zekhe in Topa Jesu thu bek hi lo, Tuiphumpa Johan thugente zong aman zaza khin a, tua sungah ama lung, ama sepzia le a nuntakzia pen dik het lo cih kithei hi ci. Kikhel nuam mahmah, a nung a hoih zaw nungta nuam mahmah napi in kikhel theih nading mahmah tha nei lo hi ci. Tua manin ah amah a huh ding khat kisam ahih manin hih Jesu ka muh kei leh ci-in ah nakpi takin hong kithasan a, zumna teng khempeuh hemkhia in Jesu kiang zuanin hong pai hi. Amah zong tunsang khol lo, ahi hang amah i lunggulhna pen sang mahmah ahih manin, a lunggulhna sang mahmah ahih manin theithek tungah va kahto a, tua lai hih Middle East lamte i nunzia en lehang, mi khangcing le a diakdiakin ah vangnei thunei uliante ahih nak leh amau bang ci, a puante uh pen tual in ah a siakmit tantan bang aw khuai ve, a kheu kidawk lo a, mihon lak a om uh ciang mate, i mu ngei na, hih i gam sung khawngah zong a diakin ah lutuamte i cih pongmawk mate, amau i culture dan ah zong pen bang ci, a hi thei zahzah a pumpi uh tuam ahi ve. Uliante tawh a kimuh ding khawng uh ciang a khe khawng kidawksak vengvang lo mate. Tua tawh puan tual a ompi pen ngaihsun leucin tua puan tual tawh mipi mai va taikhol dingin singkung tungah kah ding cih pen a lem het lo ding thu hi. A kah theih nadingin bang cih ding? A puan mah a lemtoh kul ding e. A khuk ciang dong mah a lemtoh kei leh nik singte in ah bang ci, na sem ziahziah cih dan a mate. A sing kaihtoh pian mah kei leh singkung tung kah thei lo ding. A zumna khempeuh, zum ding khempeuh nusia in Jesu muh ding a hanciam mi Zekhe in Jesu muh a, tua ni-in ama inn ah hotkhiatna tung hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni-in a lunggulh mite Topa in ah tuiduh dangtak bangin a lunggulhte Topa in nuntakna tui hong pia ta hen. Lai Siangtho mun tem khat sim kik ni maw leh, tun a Johan sung en ta ni. Johan a lian 12, a neu 20 panin ah 22, hih pen Zokam Standard Version panin ah kong lak hi. Khat, nih, thum, a neu deuhna nung lam pan. A neu le met man na bulh vo cih lai kei ven mate, zia dih dih na. Tu-in Pasian bia dingin pawi sima hong pai mite lakah Greek mite pawlkhat a kihel uh hi. Galilee gam Bethsaida khua mi Philip kiangah tua mite hong pai uh a, "Sia aw, Jesu ka mu nuam uh hi," ci-in a ngen uh hi. Philip zong Andrew kiangah pai-in tua thu va gen a, Andrew le Philip in Jesu kiangah a gen sawn uh hi. Hih pen denin ah Kap in, Sia Kap in tampi taka hong gen khin ahih manin ah gen nawn kei ni. In tom khat lak leng, Jesu a bia ding, a biakpiakna pia dingin a pai mite in Jesu mu thei pan uh hi. Biakna tungtawn a pai mite lakah Jew mi, Greek mite kihel. Hih Greek-te pen i ngaihsut ciangin amau bang hangin hih Paisan pawi-ah biakna pia-in a pai zenzen uh ahi tam? Mate, Paisan pawi a pia dingte pen Jew mite hi ding a, a tomin ah vun atte hi ding a, vun at lo mi peuhmah in bang ci, Paisan pawi ne thei lo uh hi. Lai Siangtho sung i et ciang, mate, Jew biakna a um a zui lote in ah Paisan pawi nek khuan nei lo hi. Ahi zongin hih mite pen, hih Jew mite pawi sim dingin ah biakpiakna pia dingin hong pai i cih ciangin Judah mi, Judah biakna a kiconvert-te hi kha ding hi. Vun a at mite hi kha ding hi. Pasian a lunggulh mahmah mite hi uh hi. Mate, in ah, a ban simpak leng hih lai-ah, den in ah kapin tampi hong gen khin a, amaute in Jesu a muhnop zia. Nakpi takin Jesu muhnopna pen kamsangnu in Ellen G. White bang na ci hiam cih leh, hih Greek mite in Jesu a lunggulhna pen leitung mi khempeuh in Jesu a kisap zia limcing ahi hi ci hi. Lunggulh mawkmawk hi lo. Om lo, Jesu om kei leh a piang thei lo ding zah a a thupi ahihna hong lak hi. Mate, Jesu lunggulhna bek hi lo, Jesu i nuntakna kisam ngiat. Na lunggulh a na lunggulh kei zong Jesu om lo in ah nang bangmah sem thei lo hi teh. I Topa Jesu in tua hangin Johan sungah bang ci, a lian 10 sungah, kei in bang ci hia le, tuucing hoihpa ka hi hi. Tuucing hoihpa om kei leh tuute si ding hi. Johan a lian 15 en leuleu le hang bang ci, kei in ah lenggui ka hi hi. Ahi na, a hia le, note in ah a hiang na hi uh hi. Kei tawh a kizom lo mi peuhmah in ah ama thu in ah bangmah a sem thei kei ding hi. Khat veivei i nuntakna sungah e, Khristian hi-in mite in hong deihgawh khol loh gamtatna khawng i nei kha hia? Mite in hong eng khol lo. Na biakna uh pen deihhuaisa keng khawng hong ci mai tam? Kum 12 ka phak in ah tui kiphum hing. Neu bilbel lai. Tan 6 hi pan. Lawm mahmah hi se kai ve. Ka lawmna pen a hang zong hi lo. Ka lawm teng tui kiphum ahih ciang kei zong ut lua e. Ka kituiphum uh pen phalbi hi zen, January kha. Tedim ah Wednesday ni zingsang hi in, a nitak ciangah SUPW mah dan a kisem ding hi in ah. Kei hong tuiphum pen Sia Ngek Ta. Hi in ah khuadam pha lua kisa. Tua khuadam pipi a tui vot kiukiu, Tedim ah a om ngei i om hia guai, Tedim ah. Phalbi, a i om ngei na Tedim ah phalbi, i thuak kha ngei hia? Thuak kha ngei mate. Zingsang bang meh bawl ding, an kam khong sawp ding leng pen i khut a na kelkel ai ve, vot lua kisa. Hi in ah tua takah January kha a tui kiphum hi mawk. A tua ding pen vot mahmah ta leh lawp cih taka lawp. Ka lawpna hang bel a dang hi lo. Ka lawm teng khempeuh kiphum ding, kei kia ka kiphum ding ut lo hi ngiau. In lawm teng tawh kithutuak mahmah in tui kiphum. Ahi zongin ah Topa thupha tawh 2019 in ah Jesu na mu thei hi. Halleluiah. Kum 12 ka phakin tui ka kiphum hangin ah Jesu ka muh taktak pen 2019 hi. Tua hunin koici ban mu thei ka hiam cih leh, sangah hih Festival of Faith ka cih uh mate, Week of Prayer, thunget hun, kal thunget hunah sia khat hong pai in thunget dante tampi tak hong hilh in, a diakdiakin ah Kha Siangtho nget ding hong hilh hi. Mate, Jesu thungetna a hilhna, na nget bangbang uh kei min tawh na bang Topa in hong pia ding hi cihna ah, a nuai ah bang ci hiam cih leh, Kha Siangtho na nget uh leh, Luka a lian 13 hi kha ngel in cin. Tua lai-ah Topa in hong pia loin om lo ding hi ci. Kha Siangtho nget dan ding hong hilh in, tua teng panin ah Topa tawh maitang kituah in kisik in ah ka kimuh hun ci-in ah ka ciapteh hun khat ahi hi. Kha Siangtho nget ciangin ah Jesu tawh ka kimu thei a, tua hun panin ah ka nuntakna zong tampi tak hong kilamdang hi. Tua ma in ahih leh Seven Day mawkmawk tawh kibang kisa hi, ka kinunget kik ciang. Maw, Seven Day mawkmawk, tapidaw mawkmawk bang a kingaihsun kik ta hi. Biakinn va pai zel, lawmte tawh kiho ziau. Kal khat sung bang kimu lo i ciang a, nopsa lua i kimuh ciang bang ci, gen ding tam, i siapan bang thu gen, za nawn lo. Mate, ahi zongin Jesu tawh i kimuh khat ciang i nuntakna hong kilamdang hi. In 2018, July kha ni 3 ni, Kawlgam panin ah Thailand pai kai ve ua ka innkuan vua. Ka tanu tegel neu lai in ah. Tua tawh ka vante uh zong tam pian napi in tam tawm tam mawh lo. Bag li khawng tawh hi in ah, a vek a kipack sitset lai. Ka om nading inn uh sangin hong piakna ah ka vek vua tung. Thu ngen ni ei, lungdam ko ni ei ci, ka zi tawh ka ta tegel tawh thu ngen. Ka nget khit in le vante zong seng nai lo a, ka kong uh hong kikiu ahi ve. Ka kong hong kikiu in kei zong ei kua hi peuhmah de ahi tengah mel theih nei kei ve hang aw, mate. Kei zong kong ka hon leh ei pau a khat in hong paupih kekkak ahi ve. Ai, Doctor Khai, kimu theih lungdam ei ci. Ka hih ciangah a mel maitang kituah lian a ka muh cilna. Ahi hang a mi bel thei thei zong zaza. Kua hiam cih leh Sia Kham Bawi. I thei kha hia Sia Kham Bawi? Thei kha thei ni mate, tun US a om maw. Nidangin ah pangpi a khangno makai ci ni. Sia Kham Bawi in hong hong in ah, Sia aw, i kimuh theih lungdam mahmah ei. Topan ka thungetna hong dawng ngiat hi, hong ci. Kei zong, i tun kimu pan a, mate, koici ma Pasian na thungetna hong dawng ahia le, hong tumsuk dih aw, kiho ni ei. Ka nih va tutphah a tu in ah, bang ci hiam cih leh, Sia aw, hih lai kei pen ka sang kah zawh kum 3 hi ta. Tun kum 4na kah ding hi ta ing. Ka sang kah kipat a kipan in ah, hih ko sang pan a nai 1 khawng a kipaina munah Kawlgam mite nasem a zalom a om. Tua lai munah amau bel aktui company a sem ahi ve, aktui tawm. Guang zuak aktui tawm hi ngiat, amau sep tua. Hi in ah, a zalom a om, tua tengah ei pawlkhat le nih om in, tua tenah kikhop ding lunggulh ahih manin ka na kipan uh hi ci, kikhopna maw. Biakpiakna ka kipan uh hi in ah, a tungin mi sagih khawng pha, tua khit ciang 15 cih bang, tun bel 30 kim ka pha uh a, ka kipat zawh kum 3 pha ta hi. Ahi zongin ah tu kum bei leh kei sang man dingin ka zi le ka ta omna Mae Sot ah ciah ding. Tua khit ciang Pasian koici bang hih ding ken thei keng. Kei ciah hi leng tua pawlpi ah a makaih ding om lo ding ahih manin Topa kiangah thu ka ngen a, kum 2 pha ta hi. Topa aw, hih lai-ah Kawlgam mi sia, hih Kawlte a pau a thei ding le a makaih ding sia hong puak in cih thu ka nget zawh kum 2 pha ta. Tun Pasian in nang hong puak hi, ci-in ah hong gen ciangin ah lamdang sa hi. Kei zong tua ma in ah ka pai ma in, mate, Myaungmya sia sem ka hi ve. In 2017, 18 pen Myaungmya sia sem in ah, June kha kipat khawng khat in ah ka email ah lai hong tung in, ai, Dr. Khai aw, nang AIU ah Thailand ah sia sep ding pen na ut lai hiam, hong ci. I email cik lai-a ka khak ahia, bangci dan a hiang tung ahia le ci-in ka ngaihsut kik leh, ka doctor kah lai 2014 kum in ah siate pawlkhat tawh Philippines ah kimu thei. Tua teng panin ah, Thai ah ka sep ding ka lunggulh zia ka gen takteh amau zong bang ci, tua leh lai hong khak inla, na certificate khempeuh hong khak o ci. Ka khak pen 2015 bei a khak ka hi ve. In tua hunin bel sia, ko kiangah sia kicing takin om in, tu laitak mun awng kei ei hong ci-in, tua tawh ken mangngilh dipdep. Mate, 2015 ka khak. 18 cin tua lai hong tunteh kei zong Myaungmya la Topa tungah ki-ap dinga simunau pan paisuk khin ta. Ka tun zo kum 1 bek pha pan. Mate, thu ngen. Ya, ka pu Sia Sawm Sang thei ni mate. Tua kiangah zong dong, ka nu le ka pa kiang zong dong, bang cih ding? Thai ka papai ding uh hiam? Bang cih leng a hoih tam maw? Thu ngen, ngen. Ina, ka nu le ka pan bel, no gel unla, thu ngen unla, no khensat hi hen. Hong khensak lo, nuam sam lo. Sawtto kal khat bang cianga thuk loh phamawh hita, thuk kei leng la, amau kiang pana a dang khat na zong ding, ei la ut sim giugiau. A hang a la Kawlgam zong ki-ap dinga ngaihsutsa hi veve. Thu nakpi tak ka nget khit uh teh, bang le bang le pai dina khensat hang ci-in ah, Myaungmya resignation letter ten in mate, tua tawh Thai pai ka hi uh a. Tua ciangin ah tua ni-in July kha ni 3 ni-in ah, Topa in Thai ah hong tunpihna pen amah nakpi takin zong mite hang hi ci-in ah, tua ni-in ah tetti khan thei ing. Halleluiah. Kei i zonna hang le thungetna hang bek hi lo-in ah, Thai ah a om ahi Sia Kham Bawi in kum 2 val sitset thu a ngetna hangin zong a tung thei ka hi hi. Tua manin ah tuni-in Topa a zonga thu a ngen mite Topa in lam makaih a, tu laitakin na tel het loh hangin a nung ciangin na tel kik ding hi teh. Tu laitak na muh siang nai lo hangin nung ciangin ah teltakin na mu ding hi. Halleluiah. Tua manin ah Topa muang khial ni. In amaute in ah, hih mite pen a pualam mite, ei Seventh Day ten pen pau khat nei ve, mi Seventh Day cih ciang Seventh Day cih kammal zang leng mate. Ei Adventist ten pen kammal i zat khat bang hiam cih leh, pawlpate ci pahpah se hi ve. I zang na le. Amau zong amau pawl mah hi lo maw, bang dia pua ci sese, pawl dangte ci lo thu khat e maw. Khat veve pawlpate ci ve, ai na le. Na zang ngeu hia pawlpate cih dan khat? Zang lo maw, kei bek maw le. Mate, khat ve, pawlpate ci peuh ci-in ah, pawlpate tawh kiteng lo ding khong kici-in ah, mate, pawlpua kici ei ve. Ina, ei pen a sunga om dan a kingaihsun e. Israel mite zong amau le amau a sunga kingaihsun ahih manin ah, tampi takten bang ci, hih gupkhiatna pen ko a ding bek hi a ci uh ei ve. Mate, Peter nangawn a pianthak khit nangawn ah bang ci, Gentile mite lakah kihel ding pen ut nai lo. Kha Siangtho in tamveipi hilh khin mah ta se leh, piangthak khin mahmah ta se leh, Gentile mite tawh Antioch ah ankuang umkhawm kim lai. Jerusalem pan James le a pawlpi upate hong tuntoh takte bangci, dingkhia in kihem duanduan mawk. Gentile mite pen Pasian tate banga ngaihsun thei nai lo. I pawlpi sungah i om kha hia? Ahi zongin hih lai-ah i gen nop thu in leh tua gupkhiatna pen, Jesu hong hotkhiatna pen mi khempeuh ading hi cih tuni-in a gen nuam i hi hi. Halleluiah. Greek mite in zong zong uh hi. Tua Greek mite pen outsiders, a pualamte, vun at lo mite, Pasian a bia lo mite hi a. Ahi zongin hih lai-ah hong paite ahih leh amaute in Judah biakna sungah a kikhel khin, Judah biakna a um khin, Greek mi vun at khinsate hi dingin ah i um hi. Biakpiakna pia dingin pai ahih manin. Ahi zongin amaute pen ahih leh biakbuk sung, tabernacle sung lut thei lo ahi ve, a tamzaw. Koi ciangah om thei? A pua, outer court mate, a pua ah, biakbuk pua ah ciangah amau lut thei uh hi. In, kamsangnu lai-at, Desire of Ages, chapter 68na, khawkpi 68na, na na sim le uh cin, kamsangnu in zong a thulu ngiat ah bang ci hiam cih leh, biakbuk pua ah, mate, biakbuk pua ah cih thu tawh na at in, hih thu tampi tak kitel ding hi. Hi na, tua ahih manin ah hih lai-ah, Desire of Ages lai, Maimang lai-ah, 621 ah, hih mite in ah, nitumna lam panin, mate, Greek mite cih pen Israel gam in nitumna lam gamah om ahih manin ah, Honpa bia dingin, Honpa mu dingin, a kipat cil a, Topa Jesu i nuntak kipat cil a, nisuahna lam pana hong pai mipilte mah bangin, Topa Jesu nuntakna a nunung pen lamah a sih makuan deuh lianah, nitumna lam panin zong bangci, amaute in Jesu zongin a hong pai uh hi. Tua hangin Mate sungah i Topa in bang ci hiam cih leh, nisuahna le nitumna panin mite hong kikaikhawm ding a, Abraham, Isaac le Jacob te tawh bangci, sabuai umkhawm ding uh hi, ci-in ah Topa gamah mi khempeuh a kihel zia ding i Topa in hong genkhol khin ahi hi. Tua manin ah Ellen G. White in ah hih Jews, Gentile mite in ahih leh leitung bup khempeuh in Jesu a lunggulh zia ding a na genkholhna ahi hi. Tuni-in i kima pama om mite in, i pawlpi sungah i nipi ni-a hong kikhawm biakinn sungah tu mite in Jesu mu nuam uh hi. Pawlpi politics naingan yite mu nuam lo uh hi. Aina, minam vaite mu nuam lo uh hi. Sum le pai hauhnate mu nuam lo uh hi. Na puansilh thak a hoihte mu nuam lo uh hi. Amau mu nopin ahih leh bang? Jesu ahi hi. Jesu. Zingsang sim, Sabbath ciangin ah manpha Sabbath sa zel, siangtho, siangtho cihte sa ahi zongin mate, pai khiankhiante sa, a tuate bek hi lo hi. Jesu hong muh theihna dingin ah i biakpiaknate, nakpi takin ah i thugente, i nuntak ziate, eima kammal mahmah panin ah Jesu i muhsak theihna dingin tuni-in nungzuite bangin, Philip le Andrew te bangin ah Jesu kiang a tunpihte i hih ding nakpi takin ah kisam hi. Johan in bel tua Jew, Gentile mite in, hih Greek mite in Jesu va mu maw, va mu lo bel gen beh nawn lo cih ciat se hi. Ahi zongin ka lungsim sungah ka ngaihsut ciangin Jesu in kuamah nawl khin lo ahih man va mu kha teitei dingin ah lamen hi. Mate, Jesu in kuamah sawlkhia ngei lo ahih manin ah va mu kha teitei dingin lamen hi. Ahi zongin Jesu in ah a muhna ah bangteng gen, koici bangin ah Jesu mu a, bangci cihte a kigen lo in Jesu in ah a dawnkikna kimu thei hi. Johan a lian 12, neu 23, 24. Jesu in amaute kiangah bangci, mihing Tapa in minthanna a ngah hun hong tung ta hi. Note kiang a man takpi kong ci in ah, buhum tang khat lei-ah kia a, a muat phot kei leh ama kia om den ding hi. Ahi zongin a muat leh buhtang tampi a gah hi. Tuni-in hih lai-ah i gen nopin ahih leh, en in a kap in ah Jesu i kipiakkhiatnate hong gen khin ta hi. Tuni-in nang sungah Jesu a nuntak theihna dingin, tua buhtang a hin theihna dingin na pumpi deihna a sih phot kul hi. Nangma pumpi deihna, nangmah le nangmah hih leitung lunggulhnate na sihsak phot kei leh kha gah hong gahkhia thei lo ding hi. Nidangin leitung lunggulhnate tampi sungah a kidiah i om kha ding hi. Kei mahmah zong ka kidiah hun tampi om hi. Ahi zongin tu-in Topa in hong khel a, Topa sungah nuntakna thak i ngah tak ciangin kha gahte hong gah thei ding a na hi hi. Nidangin a lungtom mahmah ngei mi ka hi a, tu-in ka lung a duai nai lo hangin nidang sangin ka lungduai zaw deuh ta hi. Halleluiah. Jesu tawh i kimuh ciangin i nuntakna hong kilamdang ding hi. Ahi zongin a vomkim lai hong eng vat ding, hong san vat, hong kang vat ding hi sam lo hi. Jesu sungah eite i muh a i khantoh ciangin singkung khat a gah ding ciang, a diakdiakin ah khaigui khat ci ni maw, an kam khawng i cing ngei na, mehthuk khawng bangtan sawt ahia leh i cin i vawh lian leh a gah i nek. A tomin ah khali in ah kiciamteh hi. Ei Zomite in khai gah mate, khali. Tomin ah hong po khit ciangin hong gah pah sam lo ahih manin ah lungkia het kei in. Hong khangto phot ding a, damdam in ah hong khangto in hong pak ding a, hong pak ciangin zong i kep i zun hong kul a, tui i buah zel kul a, a kima lopate i hep kei leh tuate in hong dep ding ahih manin, tuni-in eite nuntakna sungah Jesu a kimuh theihna dingin a dep tuamtuam nate bangci i hepkhiat kisam hi. Halleluiah. Social media bekbek i et leh Lai Siangtho i et hun ding tawm ding hi. Facebook te i et uh khiam lehang Lai Siangtho i sim hun ding bangci hong tam zaw deuh pah hi. Tuate tawmtawmin i khiap kei a leh bangci thakhat thu-in a vekin na na khiam sin dih ve vua, piang thei lopi. Meltheihte lakah zong a dawn thei kiaukiau khat le nih om ahi ve. Maw, ka meltheihte lakah amau zong tuate pen paisan ding ci leh hanciam le bangci duh semsem. A vekah phiat ding ci leh zong pawlkhatte bang ling keuhkeuh hi thei mahmah lo. Ahi zong damdamdam in na khiam ding. I nuntakna mahmah zong khantohna i cih pen kal golpipi suan ding sangin kal neu cikcik tawh bangci pongmana i paitoh ding pen nakpi takin thupi hi. Na sinsin dih ve vua, tu zing bang i dat lika hoih lo ahih cianga kah le kikahto ngiatngiat ahi ve. Kah leite pi nih ta hong sang tu-in na kikoih le bang a ci tam. Kal khat suan khit ciang a gimsa ngei cin paito nuam nawn lo dih, pawlkhat bang biakinn tung lo kileh mai dih ven. Mate, that gukna tak i mawk ahih cianga. Ahi zong kah leite pen bangci a neuneu a kikoihto takteh sik nuamin, kah nuam zongin a tung pen sang mahmah ta le bangci le kitung teitei hi. Halleluiah. Tua manin tuni-in i nuntakna sungah Jesu i muh khit ciangin zong eite nuntakna kikhelna dingin tawmta tawmta hong hito lel ding hi. Khat veivei na nuntakna ah kei thu ngenngen a Jesu zong mu napi ingin, Jesu lunggulh mahmah napi ingin ka nuntakna kikhel kei si. Ahih kei leh na innkuan sungah zong biakinn na pai phang kei tawh kilamdang khang na cih khawng om khak leh na ngak hinhiat in. Zan ni-in ah khangnote in a vanlengkuan hong dawn uh ahi ve. Kimu thei pak lo. Zen ahi ve. Lawm ah kimu thei pak lo, ki-call kei. Messenger bang location bang ki-share in ah, ka share vua le, hih lamah om zel, hih lam tai zel. Koi dia le. Kimpu hi in ah amah pen, amah tawh ki-chat kai ciang vua. Yang sawtna kimu thei. In, mawtaw zong ka tuan tung vua, tuang to in ah, lianpi in ah mawtaw hong hawl in, hoih taka hong hawl hiathiat in nuam mahmah. In ah tua lai man bang ci hiam cih leh, khangnote kiang le langte kiang ka gen pen, kei nipi sim kikhawm hanciam mahmah, ka nuntakna hoih lo zong tampi tak om kha ding. Ahi zongin ka gen thei in, kei kikhawmkhawm lo hi leng hih mun tung lo ding hing ci. Halleluiah. Topa a zuan mite hih ciang hi leng, zuan kei zenzen leng, Jesu mu lo in Jesu thei kha kei leng i nuntakna bang ciang ahi tam? Khat veivei innkuanpihte zong na kikhopkhop hang kei tawh kilamdang bek kei na cih hun zong om kha thei ding hi. Kikhawmkhawm loin Topa thu a lungngai ngai lo hi zen leh bang a ci tam? Mate. Tua manin ah tawmtawm in hong khangto lel ding ahih manin ah lungduai takin i ngak ding kisam hi. A thanem zong om ding a, tuate pen dan in ah i gen mah bangin Andrew te Philip ten va kai a Jesu kiang a tunpih mah bangin ah i tunpih ding nakpi takin kisam hi. Hih lai-ah Jesu a en mite in koi a en ding uh? Na lamdangte et ding hi lo hi. A damsaknate zong thupi mah hi, ahi zong tuate hi masa lo hi. Hih Greek mite in Jesu mahmah, a mi mahmah va mu in, amah tawh Mikangte in encounter ci hi. Amah tawh va kikhawl a, amah tawh holimkhawm ding a na hi hi. Ei lak khat om hi lo hiam mate? Topa nang tawh holim nuam ing. Mate, holim nuam ngiat ding. I mitsi na kidong ding cih bel lemsam kei in. Na kingaihsun unla, Topa tawh hoihtakin hun la a, na thunget loh zawh ni bangzah kal bangzah kha bangzah pha ta hiam? Lup thunget mawkmawk hi lo maw, an nek ciang Topa cihte hi lo. Lup thunget ciang bang khat veivei ngen lua, zongsang lua kisa, zingsang thawh nget bang ngen kha zezen. Tuate hi lo. Hun la ngiat a Topa tawh ki-ap a Kha Siangtho a ngen ngiat a na thunget loh zawh bangtan na sau vei ta hiam? Tu-in ah eite in Topa i muh theihna ding, Topa tawh kikhel theihna dingin ah thungetna nakpi takin kisam hi. Jesu tawh encounter i neih ding kisam hi. I kiva kimuh ngiat ding kisam hi. Mate, hih lai-ah amaute in ah Jesu ngiat mu nuam uh hi. In Jesu a muhna ding, Jesu in ah a na lamdangte zong gen loin mihing tapa minthanna, Jesu minthanna ding hun tung ta, koici bangin minthang i tam, singlamteh tunga a sih ding a genkhol hi ci ei ve hih lai-ah. Johan in mate. Tua minthanna a cih pen singlamteh tungah a sih ding a gen hi. Tua leh singlamteh tungah sihna pen koici bangin minthanna hi thei ahi tam? Singlamteh tungah sihna, thuaksiatnate, gentheihnate, Jesu ah koici bangin minthanna hi thei hiam? Jesu in ah hih thu a gen ciangin sih ding pen hong nai mahmah ta hi, ka hun cing ta hi. Tua sihna pen tragedy mawkmawk hi lo in ah glorious, vangliatna. Tua khit deuh mah ciangin zong amah pen nakpi takin a lungkham ci hi. Pa aw, a kipelh theih leh zen ahi ve, thu ngen ahi ve hih lai-ah. Ahi zong Pa Pasian in bang ci? Na min hong thangsak in, na min thangsak in a cih teh, ka thangsak hi na, tun zong ka thangsak a bang ci a leh, ka thangsak lai ding hi. Tua awging a kizak takteh mipite in bang ci a? A, van ging hi lo maw? Pawlkhatte in bang ci? Vantung mi in amah hopih hi. Hih lai-ah Jesu in dena i simna khaici tawh hong genteh hi. Khaici khat nei dingin hoih lua mahmah, US pan na ngah khaici khat hi ding. Hoih lua, limci lua ahih mana tuh ngam lo. Zen ahi ve. Hoih lua mahmah i cia, en en velvel kei, tuh ngam lo. Ip sungah pua, biakinn pan ton, biakinn pai ciang bang keng zuzen. Lup ciang i gei koih zuzen ding. Tua ciang hih khaici man a nei dia? Man nei het lo ding hi. In, naseppih lawmte khat om in ah, amah pen cil pian gegu thei ahih cianga, a kisam nangawn lei ngam lo ahih cia, bang ci ka hiam cih leh, lawm aw, sum pen i zat ciang man nei pan ahi aw. Tua kidah dah laidal bek hi, ci ka hi aw. Mate. Tua mah bangin hih lai-ah, hih khaici pen a kituh a, hong kitap khap a, a pualamah a hawng teng hong muatkhiat ciangin, hong gah, hong po thei panin ah, gah tampi a gah ding khaici hong hi thei pan hi. Tua a kituh masiah po thei lo hi. Tua ahih manin ah hih lai-ah sihna in ah nuntakna hong tun pan hi. Jesu sihna in nuntakna hong tun mah bangin eite mahmah in zong i pumpi taksa ah sihna i neih masiah nuntakna taktak nei thei lo ding hi hang. I pumpi deihnate i sihsak masiah kha nuntakna citak nei thei lo ding hi hang. Tua ahih manin ah singlamteh pen tragedy, ci-in ah siatna, lauhuaina le lipkhaphuaina hi lo zaw a, Jesu adingin ah gualzawhna, minthanna hi zaw hi. Singlamteh pen Jesu adingin ah a nuntakna, a beina, a tawpna hi lo zaw a, eite mahmah adingin zong singlamteh enin Jesu i muhna tungtawnin ah a khawlcip dingte hi lo a, tua singlamteh pen eite adingin bangci nuntakna kipatna hi zaw ding hi. Zani in ah mawtaw tungah ko kiholim mahmah in ah pianthakna hong va kikum e. Mate, ya Pu Dua zong sun an va ne in ah pianthakna hong va kikum in ah an sai a bang ko teng kamtam kei. Piangthak dektak gawp. In ah pianthakna ka kikup uh ciangah pianthakna pen bang hiam cih kikum kei. Kimpun zong gen ding nei. Ya Sia Kap in zong gen ding nei. Sia Lianpi in zong gen ding nei. Kei zong gen ding nei kei na kei. Sit, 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 sit lai tuni a dia sit kai ve. In ah pianthakna i cih pen maw, a taktakah koi ciangah tung cih sangin koi lam mitsuan a pai hiam cih hi zaw hi. Directional. Mikang pan gen leng pianthakna i cih pen positional hi lo zaw a, directional hi zaw hi ci-in ah kei bang sang hi. Ka cihnopna in bang hiam cih leh nidangin Jesu tawh kinai khin mahmah napi in Jesu na lehngat khak leh nang pen Jesu tawh kigamla semsem ding na hi a, pianthakna lam hi lo zaw in ah siatna lam a mang nawk ding na hi hi. Jesu tawh kigamla mahmah ngei khin, Jesu kiang zong a tung ngei lo, Jesu zong thei ngei lo, a thei cil mi na hih leh zong, Jesu tawh kimu cil mi pa na hih leh, bangci, nang a nen Jesu mitsuan a kalsuan ngiat na hih leh tua pen pianthakna ahi hi. Halleluiah. Jesu tawh tua tua kalsuan na hih nak leh nisim nisimin amah tawh na kinai semsem ding a, a masa in bang ci a leh a mong milmial in ah, a mang milmial in na mu ding a, ahi zongin na kalsuan simin bang ci kinai semsem na hih teh a siang zaw sem, a siang zaw sem, a thupi zaw sem in ah Jesu na mu toto ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah singlamteh i cih pen eite adingin bang ci a tawpna, i nuntakna, i Khazih nuntakna, i Khristian nuntakna, ei singlamteh hi in Jesu in kei hong tai, halleluiah, lungdam ing ei cih tawh a man ding hi lo a, tua pen bang ci eite adingin ah kipatna kalsuanna hi ding hi. Tua panin a kalsuan to in ah, a khangto in Jesu tawh a kineh semsem le a tonkhawm, a kilenkhawmte hi dingin ah i Topa'n tuni-in thupha hong piasuk ta hen. Tua manin ah Jesu sihna tungtawnin ah leitung bupah lungdamna hong khangin, lungdamna thu hong kizel ding a, gupkhiatna hong kilangkhia ding a na hi hi. Ahi zongin Jesu in ah a ban zong mah den a i cih man, Jesu tawh kalsuan pen maw, a nuam mahmah ding, a nop mahmah ding, a ol mahmah ding i sak leh Jesu in ah i Topa'n hong genkhol khin zo hi. Tua ding na hi tuak het lo. Mate, a lian 12, a neu 25, 26 en pak ni. Ama nuntakna a it mi in a nuntakna bang ci a leh taan ding a, a leitung nuntakna a it lo mi in nuntak tawntungna a nei ding hi. Mi khatpeuh in ka na a sep leh ka nung hong zui ta hen. Tua hileh keima omna ah ka nasempa zong a om ding hi. Mi khatpeuh in ka na a sep leh ka Pa in amah a pahtawi ding hi. Jesu in hih Mate, Marku, Luka te sungah bang na ci? Ka nung hong zui ding mi in ahih leh bang ci a, bang a zui ding ci a leh? Ama deihna nialin, a singlamteh pua ding a, bang ci a leh? Nisimin hong zui ding hi, kalsuan ding hi ci hi. Jesu nungzuihna pen maw, a taktakah a ol a nuam, Kawlte pau a pak tawh a kidim lampi tungah paidan ding hi tuak khol lo hi. Tua pen the cost of discipleship ci ni mate. Jesu in hotkhiatna pen man ngen het lo khong takin hong pia a, ahi zongin nungzuihna in na khempeuh hong suplawhsak ding hi. A telsiam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen.